Ya, selamat datang kembali di channel saya Oki Andri Kusuma. Dan sekarang saya akan membuat konten tentang persiapan onboard. Onboard itu persiapan untuk naik ke kapal lagi. Baiklah, langsung saja kita mulai. Persiapan baju apa aja, peralatan apa aja yang harus dibawa untuk kita kerja di kapal pesiar. Seperti itu ya kawan-kawan. Baiklah, mari kita mulai sekarang. Kita mulai dari itu pakaian. Ya, di sini kita pertama pakaian untuk kerja dulu. Ini adalah hem putih untuk kerja. Bagi saya yang kerja di restoran, hem putih ini sangat penting. Jadi kita bawa beberapa. Ya, 3 boleh, 4 juga boleh. Seperti ini. Nah, lalu kita juga bawa ini daleman untuk kaosnya ya harus putih ya, jangan hitam atau coklat karena nanti dimarahin sama supervisor. Ya seperti itu, ini juga cukup banyak biar kita nggak bau ya. Dan untuk celananya hitam seperti ini, celana hitam ya. Dan kita juga jangan lupa untuk membawa pakaian ini, pakaian kemeja kalau kita ada acara-acara penting kayak party atau menghadiri event di kapal gitu kan, agak formal dikit nggak apa-apa, walaupun juga pakai kaos juga nggak apa-apa. Kita juga bawa ini kaos, jadi kita harus kaosan itu ya 2-3 itu cukup. Kaos, terus celana untuk dan jika juga celana ini celana kain ya buat tidur gitu, buat biar di sana kan dingin. Celana pendek juga buat tidur. Ini juga celana panjang jalan-jalan waktu kita di pos. Jangan lupa juga buat bawa baju hangat celana dalam yang banyak ya. Iyalah, tahulah itu di sana kan kita kerja terus, jadi kita harus ganti-ganti. Sangat penting sekali, kita wajib ganti setiap hari karena kita itu kerjanya hampir 10 jam. Jadi kan nggak baik kalau nggak ganti-ganti di saat kerja. Jadi tiap hari harus ganti biar kaki kita nggak bau. Kita juga untuk peralatan kita di sana, saya sarankan buat bawa selimut sendiri. Walaupun di sana nanti dikasih selimut, tapi saya sarankan buat bawa selimut sendiri, itu boleh di sana ya. Jadi kita nggak, soalnya kalau di sana selimut itu random, kita kasih ke cucian terus kita ngambil lagi, nggak tahu nanti punya siapa itu, jadi kita bawa lagi dari rumah. Kita juga pakai handuk, bawa handuk. Kenapa bawa handuk? Walaupun di sana juga kasih bersih, tapi lebih nyaman kalau pakai handuk sendiri, cuci sendiri. Jadi kita nggak mikir macam-macam. Gitu itu. Kita juga jangan lupa untuk peralatan kita pas di onboard itu bawa ini sabuk, kacamata, topi. Ini peralatan karena kita di sana jarang untuk keluar, jarang untuk melihat matahari. Kadang-kadang aja makanya kita butuh kacamata biar mata kita nggak langsung kena sinar matahari karena silau banget, karena kita jarang keluar dari kapal untuk melihat matahari. Seperti itu. Topi juga untuk melindungi kepala kita. Ya, jangan lupa untuk bawa sepatu. Sepatu ini supaya
kita jalannya enak di sana. Oke lah. Dan yang nggak kalah penting, sepatu memang penting. Kita juga bawa sandal. Bawalah sandal dari rumah. Apalagi kita orang Indonesia. Saya orang Indonesia Saya orang Indonesia. Sandal dari Indonesia itu paling nyaman sendiri dipakai orang Indonesia daripada sandal-sandal di luar sana. Walaupun ya sama saja, tapi tetap aja rasanya beda. Ya seperti itu. Jadi begitulah persiapan untuk pakaian-pakaian kita dan peralatan tubuh kita seperti itu. Itu adalah peralatan minimum. Tapi ya beginilah. Ini saya anukan gambar di sana. Nanti saya kasih nama-nama, oke? Nah, baiklah.